le valet de cœur. Au bal de la reine de pique, un valet rouge est aperçu. Toi, hélas, pourquoi l'avoir reçu par ta poterne trilobique? Puisque Cato, lui, fut volé, il vient, le beau valet flamand, d'un cabaret du port de Gand, de cœur jaloux, l'âme brûlée. Espionné de point en point, ce bal d'ombre et de poupée, blason de sang, guivre crispé, et lion noir sur son pourpoint. Le roi de trèfle, inirritable, mais beau soifeur de vin gascon, à nos filles, braque et chansons, l'invite à honorer sa table. Et compte, avec un élan fou, comment il prie par fantaisie, ardent mais plein de courtoisie, la dame et le valet d'atout. Quand Charles VII, le roi de France, le fit venir jusque Paris, il y parut si peu surpris que le roi fit la révérence. Au royaume des Bataclans, son coup d'estoc fit tel tapage que le cour dit d'âge en âge, ce coup porté, voici 1000 ans. Le beau valet, vêtu de rouge, malgré l'éloquence du roi, et des gestes jetant l'effroi parmi les bouteilles de bouge. Il regarde les gros galons courir sur sa jaquette rousse et songe, lui, de cette claire qui mousse dans les pintes des buveurs blonds. À Gand, chez Jean Terlinck, le riche, mais obligeant patron de ceux qui débarquent en habits bleus et toquets blancs des mers d'Autriche. Quand le valet s'en revenait, chaque printemps, des baléares, tricorne en verre, plume barbare, maître Terlinck l'entretenait. De sa fille Cato, la tendre, et Jean mis au regard clair, luisante et saine comme l'air, la plus belle rose de Flandre. Un jour, il en sera l'époux, lui le valet. Sur la lanterne, un peu vieille de la taverne, leurs noms lui rend hardi et fou. Le beau valet rêvait merveille, il se voyait, large et replet, dans le mirage le reflet, trôné, des braques et des bouteilles. Un lustre rouge incendierait le plafond d'or de ses extases, miroir au mur, fleurant des vases, et seul, au clair du cabaret. Cato, droite et superbe à rendre, béant d'amour les plus distraits, pulpe grasse, pétale frais, la plus belle roseante de Flandre. Ce joyeux rêve ornemental grandit à peine en sa pensée qu'elle devint la fiancée d'un gros bourgeois fondamental. Puis épousa le pléthorique fortune et les ronds yeux ardents et la palissade de dents de bon prince venu d'Afrique. Depuis, l'ayant cherché au loin, mais vainement, par la Hollande et par les ports de la Zélande où l'escaut jaune aux mers se joint, dissimulant tout propos aigre sur son bourreau fantasque et noir, le beau valet l'attend le soir au bal paré des cartes nègres. Sur des balcons lourds et cornus se chamaillent quelques masques. Il reconnaît tel gant fantasque, et tel regard et tels yeux nus, et telle bouche avide et grosse. C'est lui, dont les baisers malsains se promènent parmi des seins et des nuques de chair précoce. Le beau valet, adroitement, met sa main preste entre la lèvre et les fleurs de chair dont il sèvre par un soufflet le noir amant. Grand tapage, fiévreux tumulte, les dames fuient à cet affront. On s'interroge, on s'interrompt, à part, le roi de trèfle exulte. Il note chaque coup reçu, et l'assaut vif, comme une étreinte, quand le valet attaque en quinte son ennemi pourpre et pansu. Un coupé droit, ardent, lyrique, et l'épée âpre et net atteint, le torse d'or et de satin du bon prince venu d'Afrique. Ses yeux de jet semblent partir, son regard d'une ombre se couvre, mais de la bouche qui s'entr'ouvre, le valet rouge entend sortir. À quoi bon vivre, ami, la porte, et pour ton point par la mienne est close. Rien ne sert à rien, puisque Cato, notre âme, est morte. Tu m'as distrait par ton soufflet d'une posthume ardeur galante et d'une pose nonchalante. Merci, ton coup d'estoc me plaît. Il est parti, le valet rouge, tout à coup noir comme la nuit, avec un deuil si clos en lui que sa face depuis ne bouge. On ne sait plus quel gars il fut, ni quel éclair, ni quelle sève brûlait et nourrissait son glaive. Il est celui qui va sans but, insoucieux de sa flamberge et de l'honneur d'être le tout. Quand Jean Terlinck commence en août, le whist du soir,
en son auberge.